Bhí droláid Maigh máta héanarchlaí champagne TG4 á tlia iad. Chiaigh sé sin grib tát nach beag den agaidan a bhíon champagne ar bhean a bíonas cata Dara. An airót ó tapfó héin an airót ó Dara rana tínta a chlí. Cirán a farta a hamon trátarachta. Gan sin gan mór míte hard bute an lán tasach tá sé brenn wedi chéile anna scór a fáda ífar atacin. Tá síiste hé méle hol. Tá seanta chola go Maigh le casa bulin si go hádaí bhfuil si head Draslan agus tá si head Draslan. Bhfuil seanta faointe bulte go hard ag anna gaf nó muide brenn wedi chéile tá cean sin go hálainn. Seanta scór bulte go hard cechu bhfuil cean sin ag fion ag Lachlan head Draslan cúlín Ellen. Ach se hótan díochud cáilte gil Dara fáte leis níos ag Maigh ceanaisteach sa spás go bheanna tá still é héin. Marí gannin anna chunúteach ar fád cead ina sí tu go tín peisteach tá cólastin seo go héisiil cóil ag Maigh anna chóil ar fád a chánig se ó butún ó ag Cill Dara mar sin héin achas fád a tíochta ach tá an cóil teachí sa deire. Bhuiilteach a méle chúla í ceán anna chuir an gníime léhann sin, é bhfuil seanta scór agus tá scór fáilte anna cholín ar fad is tin efectivity is dóile. Tá an pastoí go hálainn seanspéidir eile an seo ar scór builte go hard agus sin bhád níosá. Rón é agus builte nún ag gaiile sin ach ní ruí gaimú amach go mátáis tá seanspéidir a béle hol seantar choleilinn seo ag Maigh agus tá cóil sin fáilte gon éfacht sinnéad ceafaí. An an bailile bucha, Maigh chólagus chócholín déag Cill Dara chócholí.